Pajatu lero pa 11 January 2026 ndi tsiku limene kunali mwambo oyika thupi la malemu onabo madaliso kadzombo ku Kasungu kumudzi kwawo kumeneko. Pajaiwo anatisiya masiku angapo opitawo posatira kudwala kumene kunabwera chifukwa cha matenda a asima. Ndenotu pa mwambo umenewo kunafika akuluakulu a ndale azipembedzo ndi ena otero, komano chimene chinatipatsa chidwi kwambiri ndi zimene ayankhula wachiwiri woyamba wa spikala wa nyumba ya malamulo komanso a spika a nyumba ya malamulo kumeneko anayankhulatu ma speech amphamvu kwambiri mosatengera zipani zimene amachokera. Tatentioneko zimene anayankhula achiwiri amenewa a Victor Musowa komanso a Samia Sulemani, spika wa nyumba ya malamulo. Kenako timalizeni nkhaniyi. Ine ndimatha ndithu kuyankhula ngakhale pali phokoso moti ndiyankhula, amene afune kumvera amvera, amene samvera tikamaliza kuyankhula ndizipita, ndiye kuti tikhala kuti mnataonana koyamba sitizaonananso. Koma ndimafuna ndinene mawu awa ndichite recognize a speaker a nyumba ya malamulo amene muli pano, amene mwasogolera mtundu wonse wa parliament kuzithandizo zochuluka zimene mwatithandiza kuno. Komanso madam former first lady ndichite recognize ma former vice president onse amene ali pano, akuluakulu nonse chifukwa cha nthawi. Ife ku parliament timagwira ntchito ndi ma MP azipani zonse ku parliament, chifukwa ku parliament kumakhala MP wazipani china chilichonse. Moti ku parliament a UDF ali komweko, a PP ali komweko, a UTM ali komweko, a Freedom Party ali komweko. Ndimafuna ndine kuti odya zake ali komweko, koma amandinong'oneza kuti kumene kodya zake abwera temu inayo. So ali komweko nda amene ali akulu ku opposition. A DPP aliso komweko nda amene akulamula boma ali. Ife ngati imene tayima, koma nditafika kuno sanaime kuyankhula zulo munandituma kuti ndikayankhulire kusiwa, koma ndinachita mwaya moderator anandipasira choyankhulira chikutchalichi potengera kuti muja munali neso mawu awa kunena kuti mmene ndimafika kuno. Right honorable speaker, chikhamu chimene ndachiona kuno ndikumazifunsabe mafunso kuti chikhamu ichi mmene Kazombo amaluza chinali kuti. Right honorable speaker, ife anthu andale timakhala anthu asoka, munthu wokonda chipani, munthu wokonda ku anthu ake amagwa ndi nkhani yaying'ono kwambiri. Kugwa kumene anagwa Kazombo pa ndale likhale phunziro kwa ife tonse amene timapanga ndale. Right honorable speaker, the former first deputy speaker amene ndinatenga ofesi yawo ineyo anavulapo suti kumakumba foundation ya sukulu, anaphikapo mpoto wa maofozi ndipo kujambula kumationesa ifeyo, anaperekapo ng'ombe kuti anthu adye, anaperekapo simenti kuti anthu amange makachisi. Kazombo wanyamula maliro ku Blantyre kubweretsa ku Kasungu. Kazombo anagwira ntchito zambiri. Person deputy speaker amene ndinatenga ntchito ya Kazombo agona apo. Amawi ndimafuna ndikupempheni kuno Kasungu kuno siku muzi kwathu, koma ndine first deputy speaker ndikatumidwa nda speaker ndi kuti ndikukuyimirirani inuyo. Munthu tizitha kunthokoza ali moyo.
Kazombo uyu akanakondwa tikanathokoza ali vai likhale phunziro kwa inu amene mumatisankha ife kuti ifenso ndi wanthu timatha kulakwa komanso ife ndi anthu. Vuto la ntchito yathu ikosenga khale fizi ya mwana chinthu chachisoni kwambiri. Ndimafuna Right Honorable Speaker mwa ulemu wake ndikupempheni kuti mupereke malonje omaliza kuchoka ku parliament. Kuchokera ku parliament ndiye atiyankhula kuchokera kuno. Ndikupaseni mwayi Right Honorable Speaker kuti muyankhule pa maliro a Madaliso Kazombo. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene muli mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso mtsogoleri wa Malawi Congress Party pamodzi ndi mayi Monica Chakwera, a former First Lady. Olemekezeka Bambo Khumbo Kachali MP wachiwiri wakale wa President la dziko lino la Malawi. Olemekezeka Dr. Michael Biswick Usi wachiwiri wakale wa dziko ndi abusa asisepi Nkoma Synod onse omwe muli pano, onse ofedwa ndokhudzidwa ndi imfa ya m'bale wanga Madalitso, azimayi ndi azibambo, komanso ndisayiwa wachiwiri woyamba kwa Speaker la Nyumba ya Malamulo Olemekezeka mayi Esther Jolobala, wachiwiri kwa wachiwiri kwa Speaker wa Nyumba ya Malamulo Olemekezeka Bambo Henry Chimuntu Banda, Speaker wakale wa Nyumba ya Malamulo. Mlongo wanga Olemekezeka Speaker opuma Mai Catherine Gotani Ara, Olemekezeka a leader of opposition Honorable Simplex Chichora Banda, Olemekezeka Bambo Atupele Muluzi, Olemekezeka Dr. Matthews Ntumbuka, komanso asogolera azipani zonse amene muli pano. Olemekezeka aphungu athu ku Nyumba ya Malamulo, ndaona aphungu ambiri amene atiperekeza, komanso abaziphungu athu opuma, ndaonanso aphungu opuma ochuluka pamalo pano. Mayi Fiona Kalemba amene ndikalaliki wamkulu wa ku Nyumba ya Malamulo, komanso onse ogwira ntchito ku Nyumba ya Malamulo, Gogo Chalo Kaomba ndi mafumu onse omwe muli pano. Mundilole speech iyi ndinayilemba koma ikuoneka ngati yatalika chifukwa zambiri zimene ndinalemba zalankhulidwa kale. Ine akandikoyamba kuti ndilankhule pa maliro tindisankhire nokhala Speaker, sindinayembekezere kuti kulankhula kwanga koyamba pa maliro kuzakhala kulankhula kwa m'bale wanga Madalitso. Ndidakali wozizwa, ndidakali ndi shoko
chifukwa zachitikazi sizimachitika. Mundikhululukira ngati ndingala toni chatigwira kwambiri Daliso Kazombo. Komabe mundilole ndiwerenge oti tipena kutera. Poyamba malo mwa Nyumba ya Malamulo ndilole ndikuti ndipepese mayi Pamela Kazombo, ana komanso akubanja onse chifukwa cha imfa komanso mosweka mtima chifukwa cha imfa ya mzanga Madaliso Fred Kazombo, amene kwa ine ndikhoza kunena kuti anali mzanga komanso mlangizi wanga pa nthawi imene Akazombo anatumikira dziko lino ngati wachiwiri oyamba kwa Nyumba ya Malamulo. Nyumba ya Malamulo ndiyo khudzidwa kwambiri chifukwa tataya nzathu amene tinagwira naye ntchito mwaubwino ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso ngati wachiwiri oyamba kwa spikala ya Nyumba ya Malamulo. Panda chinyengo komanso mokonda dziko lake la Malawi. Monga tonse tikudziwa kuti mnyumba ya Malamulo si nthawi zonse anthu timakhala ndi maganizo ofanana. Akazombo anali munthu mmodzi pokhala iwo mtsogoleri nyumbayi amene posatengera kusiyana kwa zipani, pena zinthu zikathina nyumba muja Akazombo amatha kungolankhula anthu abwala aliyense nyumba muja ndikuyamba kuseka nkhani nkumathera pamenepo. Mzanga Madaliso anali msangalasi wa wina aliyense, ndipo ndinamva kunkuyu akuti timabwe chachikulu chimene chatibweresa kuno timaziwa kuti kuno ndiye Congress ndi anyo, koma tabwera kuno tikulimba mtima chifukwa timaziwa kuti palibe chimene choyipa titakumane nacho ngati Madaliso ali patsogolo, chifukwa iye samalimbikisa zachisawawa, samalimbikisa zomenyana, samalimbikisa zokanga maliro nkulirana. Ife ndikupempheni makamaka ino a Malawi Congress Party mukhale oyima ngati Kazombo. Pali nthawi munkafuna kunchotsa, anakakamira sanachisiye chipani, anapita nacho patsogolo chipani. Awa chakwera akufuna anthu ngati Akazombo, akufuna anthu olimba mtima kuti chipani chipite patsogolo. Samatekeseka ndi zinthu zazing'ono, iye amayang'ana chinthu chachikulu. Ngati kuli munthu amene analimbikitsa mbiri ya Malemu Kamuzu kuti zifika mpaka lero, Kazombo anali munthu mmodzi. Tizimulemekeza pa zinthu zimene watipangira, ndipo ife tizamukumbuka mpaka kalekale. Akazombo pa ntchito yawo yabwino yomwe agwira, akhalapo MP kudera la Kasungu East, kapena nene kuti kummawa kwa boma lino la Kasungu mpaka chaka cha 2019. Nthawi imeneyo Malemu Akazombo anatumikiranso makomiti osiyanasiyana ku parliament. Akhalapo mkomiti yoona za malonda ndi zokopa alendo, timati trade and tourism. Akhalapo mkomiti yoona za mtengatenga ndi ntchito za boma, transport and public works. Komanso akhalapo mkomiti yoona za maboma ang'onoang'ono ndi madera akumidzi, local authority. Kuphatikizapo anatumikiranso ngati wapampando la gulu loona za chiwerengero cha anthu ndi chitukuko, Population and Development Caucus. Ku Nyumba ya Malamulo
anasonyeza usogoleri wamphamvu komanso ozipereka pa nkhani za chitukuko ndi moyo wa anthu. Malemu Olemekezeka Kazombo anasankhidwanso kukhala phungu wa dera la kummawa kwa boma la Kasungu kuyambira 2019 mpaka 2025. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene anasankhidwa kukhala wachiwiri woyamba wa spika ya Nyumba ya Malamulo, First Deputy Speaker. Udindo umene anaugwira ndi ulemu, luso komanso kuzipereka kwakukulu. Anayimiranso anasiyana apa dziko lonse lapansi. Nyumba ya Malamulo ya Malawi idzawakumbukira malemu Akazombo ngati munthu wachikoka, wanzeru, wakhama pa ntchito komanso akulemera kapena kusauka kwa munthu. Akazombo anatiphunzitsanso kuzichepesa ndi kuleza mtima. Malemu Madaliso Kazombo anatumikira Nyumba ya Malamulo mokonda wina aliyense. Pa maphunziro awo, Malemu Kazombo anaphunzira ku University of Malawi Chancellor College kuyambira 1999 mpaka 2004. Bachelor of Social Sciences. Kenako anapitiza maphunziro awo au kadaulo ku Malawi College of Accountants ku Blantyre kuyambira 2005 mpaka 2009. Komwe anakhazikika kukhala kaswiri wa chuma pa chizungu timati chartered accountant. Maphunziro amenewa anakhazikisa maziko amphamvu akupambana kwawo pa ntchito. Asanalowe Nyumba ya Malamulo, Malemu Olemekezeka Kazombo anagwira ntchito zosiyanasiyana monga internal auditor ku Press Corporation, external auditor ku Deloitte and Touch, mphunzitsi wa makina a computer ku National College of Information Technology. Tikhoza kulankhula mene tingalankhulire, koma chachikulu ndicho kuti tonse pano ndifa chisoni. Tonse pano ndokhuzidwa ndi imfa ya malemu nzathu Madaliso, ndipo lero kwathu kumene machokera ine ku Blantyre ati ni Madaliso ochokera kwa Mulungu. Lero tukayika m'bale wathu Madaliso ndi mdalisonso uchokera kwa Mulungu. Ichi chitiphunzitse kuti munthuyi kumwamba walandiridwa. Tipemphere tonse kuti mzimu wa malemu Madaliso Kazombo ile kuusa mumtendere zikomo. Tamvato ma speech amphamvu kwambiri, constructive speech kuchokerato kwa Victor Musowa komanso aspika Nyumba ya Malamulo amenewa ndi Samia Sulemani. Tikatsata bwinobwino Victor Musowa afotokoza kunena kuti leti Madaliso Kazombo anagwira ntchito yabwino kwambiri ku constituency kumene amachokera. Amakumbutsa anthu ntchito zimene Madaliso Kazombo anagwira kumeneko, ngakhale kuti nthawi ya chisankho anthu sanawavotere pa chisankho chimenecho, komano anazipereka kwathunthu kutumikira anthu kumeneko. Tamvanso zimene ayankhula Speaker of Parliament Samia Sulemani afotokozapo Madaliso Kazombo komanso mmene agwirira ntchito kuzafika kumene anafika ku Parliament mpaka nato kuzadisiya zosayenda. Komabe tingoti mzimu wa malemu Madaliso Kazombo usetu mumtendere. Mwinato muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati maganizo amenewo alipo mutifotokoze comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sewale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zimachitika ndo zitha kupezani mosavuta.